Mɛ ce tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mi kú dó tɛnígbe. Azǎn 12gɔ́ ɔ́ gbe ɖo kɔ́nyásun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi ná kpé mɛɖé, bɔ tlóló ɖé mi ná mɛ ɔ́ kpé wɛ ɔ́, mi ná jɛ wǎn yí nú mɛ ɔ́ jí azɔn ɖokpó. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ka nyí nǔ bó ná yi nukɔn nú mi. Mi ma vɛ́ sín nú mi ná kpé mɛ ɔ́ kpowun bɔ é nyí azǎn tɔn gbe ɔ́, é ná nyí azǎn tɔn gbe cɔ́ wɛ sín. Éeǒ. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ gbekplí gbekplí ná tíin nú mi. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mi ma nyɔ́ bló ǎ, mi ná zán akwɛ́ gěgé ɖo égbé sín azǎn gbe, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Bɔ mǐ ka ná mɔ ɖɔ jí ɖó wezun kínkán fí lě fí lě yí gbigbɔn ɔ́, é ná sukpɔ́ nú mi, bɔ énɛ́ ɔ́ ná ná mi ta fífɛ́n, bó ná lɛ́ vɔ́ ná mi nǔcikɔ. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, nǔ gěgé tíin bɔ mi ná bló ɖó, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ azɔ̌ mitɔn ná ɖó nukɔn yi. Nǔ gěgé tíin bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ to, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná tíin nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ 64. Mi mɛ nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, fífá tíin, kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ tíin nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, a nǐ ɖó nukún ɖɔ jí ɖó nǔ ɖagbe jǎwe nú mi ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔgbó wɛ è tunwun ɖɔ jí xomɛ sin we, alo a ɖo wǔvɛ́ ɖé mɛ ɔ́, a nɔ ba bó ná zán akwɛ́ gěgé. Énɛ́ kún ka nyí nǔ ɖagbe bɔ a nɔ bló ó. Hwɛ mɛ e ka nyí Taureau ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔɖuɖu ɖu zɛ xwé wú wɛ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ná, bó ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔɖuɖu ɔ́, è nɔ ɖu kpɛɖé, bɔ énɛ́ nɔ zɔ́n bɔ è nɔ ɖo ganjí wɛ. Mɛ̌ a ɖu nǔ káká bɔ adɔgo bǐ xwí ná vɛ́ ɔ́, é kún nyɔ́ nú we ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ cí te ɖó miɖée wú bó ná tunwun ɖɔ nǔ gěgé ná ɖɔ émí ná glɔ́n ali nú mi, bɔ midɛɛ ɖésú mi ka ná cí te. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná nyí mitɔn. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 23gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, ɖě mi ná bló gbɔn bɔ fífá ná nɔ mi tɛ́ntin, bɔ awǎjijɛ ná nɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ná lin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ a tlɛ ɖo mɛ ɖěbǔ kpé yɛ ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó sɔ́ mɛ ɔ́ sɔ́ hwlá kpɛɖé hwɛ̌, bónú mɛ gěgé ní ma mɔ nukúnnú jɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ ó. Ní é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán towe ɔ́, a ma nyɔ́ bló ǎ, a nǎ zán akwɛ́ bó ná akwɛ́zínzán ná lɛ́ wá hú gǎn akwɛ́ ɖo akpo mɛ nú we ɔ́, énɛ́ ɔ́ ka ɖo axɔ́ nyí wɛ nɛ́, hǔn a nǎ jɛ axɔ́ mɛ, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná ɖó ɖuɖéjí tɔn ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, bɔ énɛ́ ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ nyí nukɔn yi nú mi. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 51, é wɛ mi ná zán nú mi já xo loterie ɔ́. Hwɛ mɛ ka nyí Cancer ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ xomɛsinsin, zǐngídi ná sukpɔ́ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ ɖibla mɔ mɛ ɖagbe ɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́ sín akpáxwé, bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínkan towe ɔ́, é ná lí dǒ ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ é ná sín, bɔ ɖě ná jɛ ɖě jí ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ é ná sín. Hǔn hwɛ ní ma dó vɛ̌ nú hwɛɖée ó. Ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, ma dó vɛ̌ nú hwɛɖée ó. É ka jló bónú a nǎ ɖi sa ɖé wɛ alo a nǎ bló plaisir ɖé nú hwɛɖée ɔ́, hwɛ ní bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo hwelɛ́kɔ. É ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ linlin towe lɛ́ɛ, nǔwiwa towe lɛ́ɛ gěgé ná tíin bó ná ɖó ɖuɖéjí, bɔ nukɔn yi ná tíin nú we ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 59. Mi mɛ nyí kinnikínní bó nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, é ná jló we ɖɔ jí ɖó a mɔ mɛ lě ɔ́, a tɔ́n xá, a mɔ mɛ lě ɔ́, a nǎ yí wǎn ná. A ma ka nyɔ́ bló ǎ, hwɛ ɖésú sín fɛ́cá mɛ a nǎ yi jɛ. Ní mi mɛ e ka nyí Lion bó ɖó asú alo bó ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ mi ná jó xomɛsin dó bó ná jó zǐngídi ɖuɖu dó. Énɛ́ ɔ́ ná nyí ɖagbe nú mi ɖo asú kpó asi kpó sín akpáxwé. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ bónú akwɛ́ e ɖo así towe ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó tunwun, bó ma yi jɛ axɔ́ mɛ ó. Má ma a nǎ ba bó ná zán akwɛ́ hú ɖě ɖo así towe ɔ́, bɔ é kún ka nyí ɖagbe nú we ó. Ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná dó gǔdo ɔ́, xomɛsinsin ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ bónú xomɛsinsin ɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi mɛ e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn gěgé ná nyí wiwa bɔ ɖuɖéjí ná nyí mitɔn, ta ɖagbe ná tíin mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 24gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Má ma xó e ma ná ɖi xó ǎ, xó e ma ná dɔn tagba wá ǎ, é ná dɔn tagba nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǎ kpé mɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná ɖyɔ́ nǔ gěgé ɖo gbɛzán towe mɛ. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖě kún ná ɖe nú we dín ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Nú hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́, nǔɖé lɛ́n a ɖe bó yá xɔ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn a nǎ kpé bó ná nyí xixɔtɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ azɔ̌, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ɖésú ɔ́, a nǎ tɛ́nkpɔ́n bɔ xomɛsinsin ɔ́, a nǎ jó dó. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Lanmɛ ɔ́, é ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, ɖó nǔ gěgé ná tín bó ná ɖɔ émí ná dó tagba nú we. Xó gěgé ná tín bɔ è nǎ ba bó ná dɔn akɔ nú we, bɔ énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí ná zɔ́n bɔ azɔ̌ towe ɔ́, é ná zɔn lɛkan lɛkan. Wěkwín a ka ná zán wɛ 22gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ ta ɖagbe ná tín nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, kɔndókpɔ́ ná tín nú mi bɔ awǎjijɛ ná tín ɔ́, midɛɛ sú wɛ ná zɔ́n, hǔn mi ní ma dó vɛ̌ nú miɖée ó. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, hwɛ ní ma ɖó nukún nǔɖěbǔ ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ó. Tlala mɛ asúdídá, mariage bíbló, hwɛ ní lɛ́ vɔ́ nɔ te kpɛɖé ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó économie towe ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ná, bónú akwɛ́ ɔ́, è ma zán gidigidi ó, bónú kpɛ ɖo así mɛtɔn è nǐ zán kpɛɖé kpɛɖé, é ná zɔ́n bɔ wǔvɛ́ kún ná sukpɔ́ nú mɛ ó. Planète e ka ylɔ́ Jupiter ɔ́, é ɖɔ jí émí ná ná mɛ tamɛ linlin ɖagbe bɔ è nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Nǔ e a lɛ̌n bó ɖɔ émí ná bló jajaja nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, hwedéwú kpɛɖé ná tín ɖ'é kɔn. Hǔn hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖó suúlu, a ɖǒ suúlu jɛ́n wɛ ɔ́, ɖuɖéjí ná nyí towe ɖo azɔ̌ towe sín tɛnmɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ 24gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ awǎjijɛ ɖe, fífá ɖe nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó nyí Scorpion ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín ali jí, azɔ̌ mɛ, alo azɔ̌ sín akpáxwé é wɛ a nǎ kpé mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́ ɖe. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, má ma a byɔ́ nǔ gěgé mɛ, bó ná ɖe akwɛ́ gěgé tɔ́n bɔ é kún ka ná sɔ́ ná nyí nǔjɔnǔ nú we ó. Ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí hwɛ ní wlí bo nú nǔɖuɖu towe, nǔɖuɖu wɛ ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó è nǎ bló élɔ́ bó ná bló élɔ́ bó ná ɖɔ émí ná bló nǔ bǐ xwíí ɖó kpɔ́ ɔ́, é nɔ wá zɔ́n bɔ nǔ ɔ́, è kún sɔ́ ná bló nǔjɔnǔ ɖé ɖo azɔ̌ mɛtɔn mɛ ó. Hǔn hwɛ ní wlí bo nú ɖokpó bó fó hwɛ̌ có wá bɛ́ nǔ wegɔ́ ɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 8gɔ́ é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ e nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, bó nyí Sagittaire ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, nǔvɛ́dómɛ ɖé ná sukpɔ́, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá. Nǔ sɔ́ hwlá asú mɛtɔn, nǔ sɔ́ hwlá dó asi mɛtɔn ná sukpɔ́ nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ e ka nyí Sagittaire bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ a nǎ ɖibla kpé mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we bɔ nǔ tɔn ka ná jɛ towe jí dandan jɛ́n wɛ. Amɔ̌, mi ná tó bɛ́ kpódó xɔ́ntɔn nyí yǎyá kpó, có wǎnyíyí xó ɔ́ é ná jínjɔ́n ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ e ka ɖo Sagittaire nyí wɛ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, planète e kpa acɛ nú akwɛ́ ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí é ma nyɔ́ bló ǎ, akwɛ́zínkan mɛtɔn ɔ́, é ná yi do kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔɖuɖu ɔ́, è nǐ kpɔ́n nǔɖuɖu bó ɖu. Nǔɖuɖu dín ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ xo kíkló nɔ wá byɔ́ agbaza mɛ nú mɛ. Hwɛ mɛ ka nyí Sagittaire ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí a ɖo wǔvɛ́ ɖěbǔ wɛ ɖó wɛ ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mɛ e nyí xɔ́ntɔn towe, mɛ e nyí mɛ towe ɖé ɔ́, hwɛ ní ɖó xó mɔ̌hunkɔtɔn te ná, é ná ná we ayi a nǎ ɖó ɖuɖéjí ná. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 18gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí yɛhwezogbannɔ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn tlóló ɖě a ɖo mɛ ɔ́ kpé wɛ ɔ́, a nǎ jɛ wǎn yí nú mɛ ɔ́ jí. A ka ná ma nyɔ́ bló ǎ, a nǎ lɛ́ vɔ́ bló lɛkanlɛkan ɖo fínɛ́ ká bɔ wǎnyíyí sín xó énɛ́ ɔ́, é ná gosín atɛ mɛ, é kún ka nyí ɖagbe nú we ó. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Capricorne bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá, xomɛsin mɔ̌hunkɔtɔn é kún ka ná dɔn mi káká yi zǎn mɛ ó, káká có hwelɛ́kɔ ná wá, fífá ná lɛ́ wá hwɛndo ɔ́ mɛ. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ è nǐ nyɔ́ akwɛ́ zán, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ kpó akwɛ́zínzán kpó pɛ́pɛ́pɛ́ ɔ́, mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e mi ná xɔ bɔ é má vɛ́ axi ǎ, é nɔ víví nú mi ǎ, amɔ̌ mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é ná hɛn mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě mi ná sɔ́ ɔ́, nǔ ɖě kɔn mi ná ɖe ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, ɖuɖéjí ná nyí émítɔn dandan jɛ́n wɛ. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 53, é wɛ mi ná zán ní mi já xo loterie ɔ́ nɛ́. Hwɛ mɛ ka nyí Verseau ɔ́, mǐ ná ɖɔ Verseau bó ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí ná sɛkpɔ́ we có ɔ́, hwɛ sú gbɛtɔ́ a nǎ ɖɔ jí ɖó émí kún sɔ́ ɖo temps énɛ́ ɔ́ ɖó wɛ ó, è ka ɖɔ jí ɖó énɛ́ kún nyí ɖagbe nú we ó, a ɖǒ ná yí wǎn nú mɛɖé dandan ɖo gbɛzán towe mɛ. Có hwɛ mɛ nyí Verseau bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, amɔ̌ é kún ka ná nyí nǔ bó ná lín dín ó. Hwɛ mɛ e ka nyí Verseau ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e ylɔ́ ɖɔ Soleil kpódó Mars kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ hɛn ta ɖagbe wá nú mɛ, bɔ akwɛ́ sín azinkan mɛtɔn ɔ́, é ná lí dǒ nú mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú we ó. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a mɔ ɖɔ gǎn towe lɛ́ɛ ná ɖó confiance nú we. Mɔ̌ ján azɔ̌gbɛ́ towe lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ kpa gbe nú we bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú we ɖo azɔ̌ mɛ. Wěkwín a nǎ zán wɛ wěkwín tɛ́nnɛgɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ɖe, mɛɖé gbe sise ɖe, wǎn yí nú mɛɖé ɔ́, é lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo mɛ nyí Poisson bó ɖó asú lɛ́ɛ sín tɛ́ntin alǒ mɛ e ɖó asi ɔ́ sín akpáxwé. Hwɛ mɛ e ka nyí Poisson bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ wǎn yí ɔ́, é nɔ wá nyí taɖu nɔhun. Amɔ̌ è ka ná tunwun ɖɔ jí taɖu mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è ɖǒ ná lɛ́ vɔ́ ɖó tamɛ linlin ganjí, bó ná tunwun ɖɔ jí ɖó émí já bló nǔɖé ɖo wǎn yí sín akpáxwé, émí ná lin tamɛ kpɔ́n ganjí hwɛ̌, má ma émí ná bló nǔ gbɔ. Mi mɛ e ka nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖó ta ɖagbe ná tín nú mi. Amɔ̌ akwɛ́zínzán gbɔ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ wǔvɛ́ ná tín nú mi. Amɔ̌ mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó émí zán dɛ̌dɛ̌ ján wɛ ɔ́, émí ná fó sun élɔ́ kpódó awǎjijɛ kpó. Mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ nǔ cikɔ ná sukpɔ́ nú mi kpɛɖé, nú mi mɛ e nyí Poisson lɛ́ɛ. Amɔ̌ mi ná ɖó ɖuɖéjí ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná ɖó suúlu, bó ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ka ná tín bɔ é ná ɖó wǔvɛ́ nú mi. Nǔ e mi lɛ́n ɖɔ émí fó ká gan 2 mɛ din émí ná fó ɔ́, mi se afó ɖo gan 3 mɛ alǒ gan 4 mɛ gbadanu. Hǔn mi ɖó suúlu ján wɛ ɔ́, ɖuɖéjí ná nyí mitɔn ɖo azɔ̌ mɛ. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 88.